Jest taki prank w Ameryce, teraz na TikToku widziałem, że na przykład, teraz jeden z tych pranków było. Ziomek podjechał do Walmartu autem. Następnie poszedł do tego Walmartu, przyszedł prankster, zrobił zdjęcie tego jego auta, wpisał w prompcie, że to auto odjeżdża jakiś inny gościu, podszedł do niego i pokazał mu: ej, ukradli ci auto. I oczywiście prank polega na tym, że gościu biegnie i sprawdza, czy mu nie ukradli auto. Ej, albo przychodzi do pary i mówi: to jest twój mąż, bo tutaj przed chwilą on, kiedy nie widziałaś, pocałował się z taką kobietą, nie? I pokazuje, jak się całują z inną kobietą i jest drama i w ogóle, i weź to wyjaśnij, że to Czy jest to są bardzo AI. słabe pranki, szczerze powiedziawszy. Na miarę naszych czasów, no. No, czy tak, no, na miarę naszych czasów, niestety na miarę inteligencji pranksterów, No. bo kiedyś pranki były też mało śmieszne, nie jestem w ogóle fanem pranków, ale Mhm. przynajmniej prankster musiał się wysilić, a Zgadzasz, teraz Boobsman był super. błagam cię.